matou fesili ae tali ia le Sui Palemia ia Toelupe, o la e vaavaai faiga faavae. O le foi la sa ou tali, o le a le mea e tau vaavaai ai i faiga faavae? A o le faigofie ia. Aemaise o lea ua uma nei tausaga e tele o latou faafoea ia le miliona tala i le tausaga. Ae uma atu lava le tausaga, o le matua tele o mea sese na fai. Lea foi la sa ou tau faapitoa ai le taofi o le matou tupe. Ae pau lava le mea na taofi ai, ia faaita le matou itumalo ia te au. E se o mea nei e fai mai le togafiti foi lele ua leva ona ou foi mai ai. Ua leva ona ou iloa. Pei o le ata tifaga foi lea sa e matamata muamua ai. Ae ua matou maua ia tala. E faapea na vevesi lava le latou vaega. Ae mafua mai lava i le au fou ia mai fafo. Le au fou ia i totonu. Ma le a foi ma le ma nisi o le Kapeneta. Matua tau tutū lava, aua lava ne i tuua se avanoa i se sui usufono o le HRPP e Taitaifono ai. O lona uiga, o le a aveane uma lava latou tagata ia na pauu, ave ifo e Taitaifono. Se tala lena ua oo mai ia oe? O tala ia, e sau lava i totonu o latou. Ioe. Saunoa atu isi, e le solitulafono lena mea. Me leai. A lea la ua avea foi le ta talanoaga, e leai lava ma se mea e matou te le molia. Na ona sau lava o lea mea faaletonu, matou ave i le court.